Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tribuners. Selamat siang menjelang sore. Pada hari ini kita saksikan bersama hujan deras disertai angin yang cukup kencang melanda Kabupaten Jeneponto pada siang menjelang sore ini. Nah, seperti inilah suasana di wilayah Kecamatan Tamalatea. Nampak di sebelah sana para anak kecil sedang asik bermain juga, namun yang membahayakan adalah hujan yang disertai angin kencang ini. Ya, jalan yang terlihat di kita saksikan bersama ini adalah jalan menuju dari arah Kabupaten Bantaeng. Sementara jalan yang berada di sisi ini adalah jalan dari arah Kota Makassar. Nah, seperti inilah kondisi hujan menjelang sore hari ini di Kabupaten Jeneponto. Semoga hal-hal yang tidak diinginkan tidak terjadi di hari ini seperti beberapa hari yang lalu atau pada hari Rabu kemarin sempat terjadi banjir dan menggenangi ruas jalan di Kecamatan Bangkala atau di Alu, Kelurahan Benteng. Ya, kita harapkan semoga tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan pada sore ini. Sementara untuk pengendara yang kita saksikan bersama, semuanya menyalakan lampu hati-hatinya demi mencegah kecelakaan lalu lintas. Dan pastinya hujan yang seperti ini sangat mempengaruhi jarak pandang bagi pengendara motor maupun kendaraan roda 4 atau mobil. Jadi kami menghimbau kepada seluruh pengendara untuk mengurungkan niatnya dulu untuk sementara, karena untuk demi mencegah hal-hal yang tidak diinginkan seperti pohon tumbang dan banjir yang secara tiba-tiba menggenangi ruas jalan provinsi di Kabupaten Jeneponto ini. Sangat deras benar. Bahkan saluran air yang berada di bawah ini sudah full. Ya, kita harapkan bersama untuk wilayah Kabupaten Jeneponto ini semoga tidak terjadi banjir dan bencana-bencana yang bisa mengancam jiwa warga masyarakat Kabupaten Jeneponto. Sekedar informasi, 2 hari yang lalu, tepatnya pada hari Rabu, Jalan Indonesia Kecamatan Bangkala sempat dilanda banjir dan menutupi ruas jalan sehingga terjadi kemacetan yang cukup panjang. Sementara kendaraan yang melintas sangat berhati-hati dan kecepatannya pun sangat rendah, mengingat jarak pandang yang seperti kita saksikan bersama sangat terbatas.